Hola amigos, les habla Miguel Sonido del Picudo, aquí iniciamos. En este episodio pues les voy a presentar, ya saben, el video que les dije ayer de la competencia pues de estos tres bajos, Bass Boss, Martin y también el L Acoustics dobles 18, los tres cajones. La prueba va a empezar así, voy a poner el Martin primero, Bass Boss y luego L Acoustics, y ya más para adelante en la prueba les voy a tener que poner los nombres de los que se están trabajando, de los que estoy probando, porque no están sonando las mismas rolas. No grabé todas las rolas iguales, entonces, pero sí metí pedacitos de cada uno. Ya al último se hace un poquito diferente la prueba, pero aún así van a ustedes a tener una idea de realmente cómo se escucha cada bajo. Y estaban al mismo volumen, uno no tenía más que el otro, todos estaban pues ahora sí que a su casi máxima capacidad. Los tres se movían bien sabroso y los tres se escucharon bien chido. Ok, antes de eso los invito a que chequen mis redes sociales, Facebook, Instagram y mi página del YouTube. Les voy a mandar también unos saluditos, ahí les van. Saludos para DJ Axel de San Luis Potosí hasta Matehuala. Saludos Picudo desde Ídolos Actopan, Veracruz, México. Mándame un saludo, Sonido JBR. También para José Luis Sánchez, saludos Miguel, DJ Julián, Sonido Discomóvil Magic desde Puebla, México. Saludos para Jordi, DJ Jordi hasta Bolivia. Y por último para Sonido García hasta Cholula, Puebla. Un saludo y gracias por mirar mis videos, mis amigos. Chido. Ok, ahora sí, vamos a empezar con esta prueba. No la interrumpo y no va a haber comerciales durante ese lapso de lo que es la prueba, para que ustedes la escuchen sin comerciales. Arrancamos.
Bueno, pues ahí está, mis amigos. Espero les haya gustado este episodio donde pues les muestro los 3 bajos, los 3 marcas diferentes, Martin, L Acoustics y la Bassboss. Una capirotada de bajos ahí, pero la verdad se escuchan bien los 3. Cada bajo tiene su acústica, cada bajo tiene sus seguidores también, porque los Martin les gustan a mucha gente, los L Acoustics pues no se diga, y los Bassboss también a mucha gente les gustan. Ok, chavos, pues es todo por hoy, espero les haya gustado. Feliz día. Recuerden checar mis redes sociales de nuevo, Facebook, Instagram, y también suscríbanse aquí a la página de Sonido El Picudo para que miren los nuevos episodios que vienen próximamente. Chido, estamos en contacto. Ahí nos vemos.